Unidade Protesaun Sivíl hamutuk ho UNDRR halo konsultasaun internál ba estrutura Autoridade Protesaun Sivíl. Tersa-feira semana ne'e, Protesaun Sivíl koopera ho UNDRR realiza workshop validasaun revizaun termu médiu enkuadramentu Sendai 2025 to'o 2030. Prezidente APC, Superintendente PNTL, Ismael da Costa Babo hateten, APC liuhusi Lei Seguransa Nasionál no Lei Protesaun Sivíl maka sai jestór halo planeamentu no koordenasaun polítiku ba protesaun sivíl. Workshop validasaun ba médiu termu, kestaun seguransa nasionál. Entaun, ita hatene katak Timor-Leste faz parte membru Nasoins Unidas. Ne'e maka rezolusaun saida de'it Nasoins Unidas ita adota i ita implementa. Liuliu ba asuntu ida-ne'e, asuntu ida-ne'e mais importante tebes, Autoridade Protesaun Sivíl. Iha husi ita-nia Lei Seguransa Nasionál ou ita-nia Lei Protesaun Sivíl, maka sai jestór, planeamentu i koordenasaun polítiku ba protesaun sivíl. Liuliu ba sira integradu no kada dezastre naturais faz parte dos komponente ne'ebé kompeténsia ba protesaun sivíl. Nune'e maka ita Timor-Leste hetan apoiu hosi UNDRR baze iha Tailándia, i nomeia de'it peritus internasionál ida, ou nasionál ida. Ne'ebé maka ita determina nia misaun tiha, i peritus nasionál maka sira aplika usuáriu ne'e. Ita servisu hamutuk ho governu elabora relatóriu ida ne'ebé mak audiénsia públika. Relatóriu ne'e ita halo konsultasaun iha autoridade lokál sira iha munisípiu Ermera reprezenta ita-nia territóriu. Iha sorin seluk, reprezentante UNDRR, Cirilo de Jesus Lobo informa, UNDRR foin mosu iha Timor, no halo kooperasaun ho APC iha tinan hirak liubá, no UNDRR ajuda APC oinsá atu fornese gia téknika ruma ba APC liuliu iha Konsellu. Nia servisu ne'ebé mak halo ona kooperasaun ho APC iha ona tinan hira liubá. Maibé agora daudaun foin halo servisu diretamente ho UNDRR, ne'ebé mak agora daudaun iha koordenadór rezidénsia UN nian to'o agora kaer. Ne'ebé mak hetan oportunidade atu bele ajuda APC iha parte ida-ne'e. APC, iha UNDRR ninia servisu ka mandatu ne'ebé mak mai atu ajuda APC, oinsá atu bele fornese gia téknika ruma ba iha APC, liuliu ba iha servisu tékniku ruma ba iha Konsellu, ida-ne'e mak agora daudaun UNDRR halo. UNDRR nia mandatu haree liu ba redusaun tipu dezastre, oinsá akonsella APC hodi bele halo programa no atividade ruma ne'ebé relasiona ho redusaun risku dezastre nian, no ohin halo konsultasaun ba estrutura Autoridade Protesaun Sivíl. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.